қазір папаға барып, сосын бірге қыдырамыз. Біз бүгін папамыздың жұмысына келдік. Жиі келіп тұрмаймыз. Ерте шыққан күндері, немесе ауа райы жақсы болып тұрса, көңілге керемет болып тұрса, келуге болады. Андасында күнде келе берген ұят сияқты. Сағат бірде босайым деген уақытта болып қалды. Қазір машинаға отырамыз, папа шықсын. Сәлем достар, бүгін сіздер отбасылық өмірімізден бір үзінді көресіздер. Бізбен бірге болыңыздар. Рөлді ұстама, Марғылан, бұрма. Мәз болмаған да енді. Яна, не істеп атсын? Жібері. Біз машинаны қатты жақсы көреміз. Машина болса ол. Машинамен кез келген нәрсеге алдап сатып алуға болады. Ән қарады. Мәдіне қапайыз. Иә. Папа, машинаға отырамыз. Жаңа айт өткенде машинаны қатты жақсы көреміз. Қайта айтам, машина бәрібір миынан кетпейді. Ұмытпайды ғой. Бізбен болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше. Яғни ертеңге дейін. Сау болыңдар. Пока. Отырамыз, отырамыз. Пока-пока. Сау болыңдар деп. Сау болыңдар.